rong lo. La, dak jirpo bangkethom dolo sir. Labangso jirpo bangkethom kacherap alogot pensi alangli abangke apran damdun nangkok lo. Oi, lalo hala banghini atum aphan kacherapdun alogot si alangli abangke amethang apran dam ikjoi lo. Thik, thik, thik. Lapen alangli si asapso senior chet lo, mane niyarpo atum aphan cherapdun nangji pu alogot si alang uniform chephlok phlei jat pen alanglitum la pran apajokji pu ajoine si alangli methang apran dam nangrong lo. Tangte non labangso apran kedamjoi aphuthak, mate ladak non amat ke dak ke langroi along si langroi pangkai chat. Lasi penap arni pen ke rat ladak rat pharo atum mate kedam kevang, Chinthong punon, Amri punon, mate Amreng punon, ladak ke kedam kevang labangso asapso ladak nelitum theklonglo ke siksak dokok. Lasi labangso aphuthak kedam kevang arat aphan es nangli ahin pen ke alanglitum aphan kopine nangli sikjit abirta ason nangli kapachini ason do ma nangli ahin pen? Aphrangsi neli kachiningri pu abangke lapu henlo. Ilitum dak non nangkachari ponbom alangli mei khebom akehai Abhijit Kro, alangli sitame apatai patai lo kipu kangje, nangtum tovar tongselo pen patang nangpo, lapen labangso nangtum tovar chengche aphrang la kachehelaji aphan la langroi thepisi pangkai chai lapot kesung ke-un-e pen chenglok sitame rat atum ladak ne public atum kesung dolo pusi alangli akehai non rat charibom deputy chairman akehai Abhijit Kro sitame patai patai lo kipu lapen warning sitame pikang-olo. Seta labangso company Moromi Enterprise atum alangtum initiative edet lapen akehai Abhijit Kro aphan lam karambeng asonsi neli thekdamlong. Lapen aphrangsi neli kachiningri kangtung abangke lapulo. Ilitum kachinghon nei Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang nangkevanpi atovar, alangli rat aphan kachechak tang ateng pensi alanglitum tovar sitame nangvanpilo. Seta laso atovar nangvanpi pen alanglitum ladak keklem kapang-e krang abangsi Moromi Enterprise atum aphan neli thekdamlong. Lapen alanglitum apatai patai sitame CEM sir Doctor Tuliram sitame aphrang pen anta alangli kipu, alangli ladak nohok sitame mei meeting along sitame kapapihup Karbi Anglong pulotangte Morap along ta isi backward area lo, lapen alangli vang pen nelitum aphan tovar nangpikanglo, lapen non alangli nangchechak tekang ateng pen school sitame, especially non abangke school education a-system along sitame nelitum abang dak kapapihup do. Lasi alangli jongsi arong methang jongsi school dolo pusonte alangli dak an kacharli aphan nangchihunghedet pen laso ghotona abang avedetji pusi neli pudam ingtung. Lasi neli choningri thu lethotlo, akehai Doctor Tuliram Ronghang rat aphan kaita ning kapatheklung lapen kaita kerap along karjap kluk abangphu lapen puthot nelitum kachinghon nei Deputy Sir Abhijit Kro alangli sitame rat akesung keboi kaita karjap kluk jarlo pupe pharlo pupe alangli tame chepadukpik. Lasi alangli ke kevang aling apatai patai sitame alangli pukanglo, ilitum kachinghon nei Abhijit Sir Kro alangli sitame patai patai nangkahumri pen sitame pukanglo, nangtum labangso adelong kaiki kachelat aningve ajo jarlo kachelat adelong abangke nangtum jat akamot epaphrang ra labangso adondon abangke nanglitum tongselo tongsekot pen nelitum arat aphan nanglitum patang pidap rang nangji puta neli nu hini pen tame neli arjupon nong iklo. Jasemet sir la, laso adim si patumi no kalitang. Likthe. Ladak si karlilo pu, labangso aphuthak abang la school pen kevang, porphai ko-an apor do? Porphai sirkep ra chitim abangke dak school chenglo. Lapen atumi abangke Saturday mat 12 noon abangke alanglitum school over pen incident happen abangke around 1:30 something. Lang phi-u lapuson ma? Lang abangke laso ateng si do, atumi abang sapso chechet athema. Apot bang nangkethan ateng pute, tuwi hala sar nangkethan ateng pute, school pen kevang ke baje 11 pusi pu anpare. Laso dak ko-an si vangji, khontai beng bak si vangji bon atum pusi nangthanlo lasi. Baje 12 alom si manji ma pu neli mathalo. Pini nangmen si than de. Neli men ke Kasang Lengpi. Kasang Lengpi di. Men ma, men ko. Sar et Lekthe. Sar et Lekthe. Amatsi punu laso apor abang nangtum abang, non la karlitang ibongso aphan school song pen, mane school pen kevang besi. Ka, laso lo school pen kevang si lason kemanlo, ako non iphrang ibongso atum ta son man na, non itum kepho an ta kalilang pu alam lo.